Diolch i ni wedi o. Diolch i ni, Dduw, am gyfle arall i ddod i'r di, ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti, a gofyn am y nerth i dy geisio di ac i dy ddyrchafu di. Te'r dim plith, i ni gofyn hyn trwy enw ceiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Gwn ni ganu o'n llyfr Cyrolau, yr ail Carol, Carol rhif 2 ar gyfer heddiw'r bore. Carol rhif 2 gwn ni sefyll i'w chanu. Amen.
sy'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuad. Bydd ein cwrdd gweddi misol nesaf ni'n cael ei chynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Ionawr 21. Ond cyn hynny, fe fydd ein hoedfa arbennig croesawyr Nadolig a'r noswyl y Nadolig, felly nos Iau, sy'n dod am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos. Ac os nad ych chi'n gallu bod yma, i ni'n gobeithio fydd yr oedfa'n fyw ar y we. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu Carol rhif 21 o Deied Pob Cristion. Carol rhif 21. Oh
Bydd aw'n darlleniad o lyfr Eseia penod 9, cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eseia 9 adnod 1. Eto ni bydd y tywyllwch yn ôl yr hyn a fi yn y gofid megis yn yr amser cyntaf, y cyffyrddodd yn ysgafn a thir Sabulon a thir Naftali, ac wedi hynny yn ddwysach y cystuddiodd hi wrth ffordd y môr, tu hwnt i'r Iorddonen yn Galilea y cynhedloedd. Y bobl arodiasant mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr, y rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau a llywyrchod goleuni arnynt. Amlheais y gynhedlaeth, ni chwanegais lawenydd, llawynachasant ger dyfron megis y llawenydd amser cynheuaf ac megis y llawynachant wrth rannu ysbail. Canis drylliais iau ei faich ef a ffon ei ysgwydd ef, gwialen ei orthrymwr megis y nydd Midian. Canis pob cad yr hyfelwr sydd mewn trwst a dillad wedi ei trybeiddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynnydd tân. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. A'r helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd ni byd diwedd, a'r orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi, ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder, o'r pryd hwn a hyd byth, sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Byddai'r bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, i ddod o flaen dorseddfainc. Yn diolch mae gorseddfainc o ras yw hi, ac dy fod wedi darparu ffordd y gallwn dod ger bron dy orseddfainc di, ac i ni yn diolch dy fod nawr yn ein clywed ni, nawr yn gwrando arnom ac yn edrych arnom. Yn ein hoedfa ni yma, yr wyt ti'n edrych o'r nef arnom ni ac yn gweld dy blant sydd wedi ei gorchuddio a chyfiawnder dy fab yr arglwydd Iesu Grist, sydd wedi ei golchi yn llwyr yn ngwaed, yn y gwaed a lifodd ar y groes. Ac felly o Dduw, oedd flaen i ni yn sefyll ac i ni yn diolch i ti ein bod yn gallu agosau ata ti ac yn dod yn agosach ata ti, yn gwybod dy fod yn ein derbyn ni trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, wrth i ni alw arna ti unwaith eto i drigarhau wrthym, i ni yn diolch i ti dy fod yn edrych arnom fel dy blant, ac dy fod yn edrych arnom fel rhai gwerthfawr, fel rhai y buodd yr Iesu farw trostynt. Ac felly o Dduw, yr wyt ti yn ein clywed ni, ac yr wyt ti yn ein gwrando, ac yn ateb ein gweddiau yn unol a thywyllus di. Ac felly o Dduw, i ni yn gwybod ein bod yn gofyn am y pethau hyn sydd yn iawn yn dolwg di. I ni'n gofyn am y pethau sydd yn dy air di. Yr wyt ti wedi ein gwahodd i ofyn y pethau hyn, i ofyn am dy fendith, i ofyn am dy bresenoldeb. Ac o Dduw, ein dod yn cyffesu ein gwendid ger dyfron, i ni yn gwybod ein bod wedi crwydro llawer hyd yn oed yn ystod y dydd yma, i ni dal yn blant i ti ac wedi'n maddau ac wedi'n golchi. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthym, ac yn dy atgoffa di o dy addewidion dy fod wedi addo ein bendithio ni, dy fod wedi addo bod yma yn ein plith ni. Yr wyt ti wedi addo bod gyda dy blant yr rhai sydd wedi ymgynnull hyd yn oed cyn lleied a 2 neu 3. Ac felly o Dduw, i ni yn nifer fach, ac o Dduw, os nad wyt ti yn trigarhau wrthyn ni, yna llai o nifer fyddwn ni ymhen amser byr iawn. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthym, i nerthu ni yn y gwaith, i nerthu ni ac i'n calonogi ni, i ni yn gofyn i ti i ddod a phobl ata ti dy hun. Yr wyt ti yn abal, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Ac felly o Dduw, yr rhai hyn sydd yn edrych yn amhosibl yn ein golwg ni ac yn ein barn ni, yr rhai ni'n meddwl sydd wedi mynd tu hwnt i'r ffin, yr rhai sydd efallai yn ymddangos i bob golwg dynol yn amhosibl iddynt edifarhau o'i pechod. Ond o Dduw, yr wyt ti'n gallu gydag un cyffyrddiad trwy nerth yr ysbryd glân, y gellu di agor ei llygaid mwyn iddynt weld ei pechod, i weld ei hangen, ac yna i weld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti wneud y pethau hyn. I ni yn gwybod mae pethau da yw'r pethau hyn i ni yn gofyn,
Ond eto Dduw, i ni yn gwybod y gallwn ni ofyn am y pethau da gyda'r cymhelliad anghywir. Fe allwn ni fod yn gofyn am y bendithion hyn mwyn i ni cael mawl ac i ni cael clod ac i ni cael pobl yn sylwi pa mor dda i ni. O Dduw, madden ni am hyn. Ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym os ydym ni am ddwy'n unrhyw clod oddi wrth ti. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti helpu ni hyd yn oed yn ein gofyn. Byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti gyda ni ac yn ein nerthu ni yn ein gweddiau ac yn y gri o'r galon. I ni'n gweddio, Dduw, mae cymhelliad cywir sydd gennym. Felly o Dduw, madden ni yn yr holl bechodau ni'n eog ohonynt. Madden ni am ein rhagryth, madden ni am ein crwydro. I ni yn gofyn i ti dywallt ysbryd arnom y prynhawn hwn ac yn ystod yr holl ddydd. Ni'n gofyn am dy blant ar hyd a lled o wlad hon ac hefyd ar hyd a lled y byd. Y byddu di yn agosau at y blant yn ystod y cyfnod yma sydd fod yn gyfnod hapus o Dduw, ac eto'r byd ddim yn gwybod pam ddylse fe fod yn gyfnod hapus. Ac rhywsut neu gilydd y mae'r byd yn llwyddo troi hyd yn oed cyfnod hapus fel hyn yn gyfnod trist a llawn chasineb a llawn trais a meddwi ac partio ar anfoesoldeb. O Dduw, wrth i ni weld strydoedd ein dinas ni yn ystod y dyddiau sydd yn arwain at y Nadolig, maen nhw'n olygfeydd trychinebus, golygfeydd trist, dyn yn ei ddallineb, yn ymgeisio dathlu ac eto yn mynd i'w cartrefi wedi torri cylonau. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti ddod ac i agor y llygaid yr myrddiannau yma o bobl sydd heb Grist, heb unrhyw bwrpas mewn bywyd ac heb unrhyw obaith. Felly o Dduw, trigarhaw wrthym ni ac wrth ein gwlad a turdyn plith nawr a nertha ni yn ein haddoliad a diogelan hamser. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni gan i Carol Rhif 24, rhwng o'r mwyaf i Dduw y goruchaf. Carol Rhif 24, gewn ni sefyll i'w chanu.
Fe ddaw ein testyn o Eseia penod 9 ac adnod 6. Cynnes bachgen a aned I ni, mab a roddwyd I ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwyddef a gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad traigwyddoldeb, tywysog, tangnefedd. Nawr, mae dechrau'r benod yma, I ni wedi gweld I fod yn cyfeirio at dywyllwch a goleuni. Ac yn gyntaf byddai'r cyfeiriad at amgylchiadau a wynebau pobl ddiw ar y pryd. Ond y prif bwrpas yr adnodau hynny yw'r broffwydoliaeth oedd yn cyfeirio at gyflwr tywyll y bobl a'r goleuni a ddaw. Ac felly, dyna beth I ni eisiau canolbwyntio arno. Adnodau cyntaf, na I ddarllen nhw eto. Gwrandewch ar yr adnodau yma. Ac wrth gwrs I fod yn cyfeirio at cyfnod ar y pryd, ond yn bennaf oll yn ddisgrifiad o ddynoliaeth. Eto, ni bydd y tywyllwch yn ôl yr hyn a fi yn y gofid, megis yn yr amser cyntaf y cyffyrddodd yn ysgafn a thir Sabilon a thir Naftali, ac wedi hynny yn ddwysach y cystudiodd hi wrth ffordd y môr, tu hwnt yr Iorddonen yn Galilea y cenhedloedd, y bobl a rodiasant mewn tywyllwch, a welsant o leini mawr. Yr rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau, y llewyrchodd goleuni arnynt. Am ylheuais y genhedlaeth, ni chwanegais lawenydd, llawen ychasant ger dyfron megis y llawenydd amser cynheuaf, ac megis y llawen ychant wrth rannu ysbail. Cynnes drylliais iau ei faich ef, a ffon ei ysgwyddef, gwyalen ei orthrymwr, megis yn Midian, cynnes pob cad o'r hyfelwr sydd mewn trwst, a dillad wedi ei trybeiddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynnydd tân. Nawr, sim llawer amser dyn ni I edrych ar rheini, ond mae yna lawer yn yr adnodau hynny. Ond mae yna amser dyn ni gyfeirio at y tywyllwch mae'n I ddisgrifio, cyn I ni edrych ar adnod 6. Hynny yw, mae yna ddisgrifiad fan hyn o'r tywyllwch y di-gred. Y cyflwr, pob un a aned, pob un cyn dod I gredu y maent wedi profi rhywbeth o fod yn y tywyllwch, y dryswch yma. Hynny yw, mae unrhyw un cyn dod yn Gristion yn gwybod rhywbeth am gyfnod byr neu hir o fod yn ymwybodol o'r tywyllwch. Mae rai cyntaf yma falle, gallwch chi ddisgrifio, mae yna ddau fath o tywyllwch, un yw'r tywyllwch, ond yna ddau fath o bobl o fewn y tywyllwch. Mae yna rhai sydd yn ymwybodol o'r tywyllwch. Mae yna rai pobl, ddim yn syth, maen nhw yn y tywyllwch a ddim yn gwybod hynny, ond yna maen nhw'n dod ac maen nhw'n ymwybodol o'r tywyllwch. Ac maen nhw'n chwilio am atebion, ac maen nhw'n chwilio am bwrpas, ac maen nhw'n mynd i'w beddau yn y tywyllwch. Maen nhw'n treulio'u holl fywyd yn y tywyllwch. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n y tywyllwch, maen nhw'n gwybod bod yna rhyw broblem, maen nhw'n chwilio am atebion, a dydyn nhw ddim yn ei ffeindio, maen nhw'n trio ar crefydd yma, a'r crefydd arall, maen nhw'n trio gwleidydd pob math o bethau, ond dydyn nhw ddim yn ffeindio'r ateb, ac maen nhw'n mynd i'r bedd yn y tywyllwch, yn ymwybodol bod yna broblem, ond yn parhau yn y cyflwr trychinebus yma. Ond mae yna rai sydd yn y tywyllwch, ond ddim yn gwybod bod nhw'n y tywyllwch, fel y mwyafrif ar y cychwyn, ond mae yna rhai yn para felly. Dydyn nhw ddim yn poeni bod nhw yn y tywyllwch, dydyn nhw ddim yn ymwybodol, dydyn nhw ddim yn chwilio am unrhyw beth o ran hynny, maen nhw'n chwilio am rhywbeth I lenwi'r gwacter, ond dydyn nhw ddim yn meddwl mae rhaid I fi trio crefydd, mae rhaid I fi trio rhywbeth arall, maen nhw'n ddigon hapus eu byd gyda'r beth sydd ganddyn nhw, ond maen nhw'n y tywyllwch. Falle gellir disgrifio, falle pan I chi'n deffro nghanol y nos, dyma'r disgrifiad gorau, bys ni'n tybio, pan I chi'n deffro nghanol y nos,
ac i chi falle goffa codi ac i chi mynd o gwmpas yr ystafell, does dim problem dy chi. I chi'n gweld y cyfan, i chi'n gweld y dillad ar y llawr, i chi'n gweld yr esgych, chi'n gweld y cwpwrdd, i chi'n ei weld e. Chi'n gallu gweld yn y tywyllwch, mae'n anhygoel yn diwe. Mae'ch llygaid chi wedi cyfarwyddo, mae'r llygaid wedi peri bod nhw'n agor i fe. Na'r ffordd i fe, mae'r llygaid yn agor lan ac yn gadael gymaint o leidni sydd yno, cymryd bod na ryw ole stryd fach fyna, neu rhyw falle ole bach tu fas i'r stafell ar top y grisiau, falle rhyw ole bach, digon o leini i beri chi weld. Ac felly mae'r llygaid wedi cyfarwyddo a does dim trafferth o gwbl gyda chi i gerdded o amgylch yr ystafell yn y nos. Achos i chi'n hen gyfarwydd ag e, mae'ch llygaid chi wedi bod yng nghau trwy'r nos. Mae'n iawn, pan i chi'n agor eich llyged o fewn eiliadau, chi'n gallu ffeindio'ch ffordd. Ond dyna disgrifiad o, fel heddi, ni'n gweld y traffic i ddod i'r capel heddi. Ni'n gweld beth maen nhw'n gwneud, maen nhw ar y ffordd i dre. Maen nhw ar y ffordd i partion. Maen nhw ar y ffordd i fwynhau y Nadolig. Ac dyn nhw'n sylweddoli beth yw gwir pwrpas bywyd. Maen nhw'n meddwl mai dyma yw pwrpas bywyd yw fwynhau eu hunan. Ac maen nhw yn y tywyllwch. Does dim syniad gan y mwyafrif o bobl Caerdydd ei bod nhw yn y tywyllwch. A maen nhw'n gallu gweld i ffordd yn ddigon clir, ond dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw ddim yn gweld pethau'n iawn. Ond maen nhw'n gweld digon, ac yn bellach maen nhw'n gweld digon, maen nhw'n digon hapus. Maen nhw'n gweld y ffordd i'r gwaith, maen nhw'n gweld y ffordd i cael ei harian mawr, a'i cyflogau mawr, a'i ceir amrywiol, a'i tai fwy crant, a'i gwyliau crant, a maen nhw'n meddwl, cyn belled fod gen i hwn, mae gen i bwrpas mewn bywyd, ac maen nhw yn y tywyllwch, ond ddim yn sylweddoli hynny. So mae'n rhyw fath o ddau grŵp o bobl, does? Y ddau yn yr un tywyllwch, ond un yn dechrau sylweddoli bod nhw ddim yn gweld i ffordd, ond methu ffeindio ffordd, a'r llall dim ots o gwbl bod nhw yn y tywyllwch, maen nhw ddigon hapus i byd. Ac yn syml iawn, dyna ddisgrifiad o byd i gyd i chi. Yr holl byd. Dwi ddim yn or-symleiddio, mae yn syml. Mae'r ffeithiau yna, mae'r ysgrythyr yn disgrifio'r peth yn ddigon clir. Dyn nhw ddim yn sylweddoli rhyfeddod fyddai petaint yn gweld yr hyn oll sydd ar gael. Mae mor dwp a hyn yn dweud. Mae fel rhywun yn mynd i'r palas y Frenhines am 4 o'r gloch, 3 o gloch y nos. Goleadau gyd i ffwrdd. Ac maen nhw'n mynd o gwmpas y lle. Dyna chi balas y Frenhines. Dwi'n gallu gweld dim. Ond mae llyged nhw wedi cyfarwyddo a maen nhw'n gweld rhyw gader fach draw fyna. A maen nhw'n gweld e. Mae'n neis, mae'n cyffyrddus. Mae'n eistedd, mae'n cyffyrddus, mae'n ddigon hapus. Ac yna maen nhw'n mynd i rhyw stafell anferth arall. Na stafell fawr. Mae'n hyfryd. Mae'n hyfryd. Rhyw gwpwrdd bach neis. Ddim yn sylweddoli falle mae palas y Frenhines yw e. Ac maen nhw'n mynd, mae'n lot o stafelloedd fan hyn. Mae'r grisiau'n llydan. Dwi'n gallu cerdded na. A maen nhw'n teimlo, dwi'n nhw'n gweld y carpet. Maen nhw'n teimlo'r carpet. A maen nhw'n gweld ambell i beth. A maen nhw'n gwerthfawrogi rhyw fwynt. Dychmygwch rhywun yn rhoi'r goleadau ymlaen yn y palas. A maen nhw'n gweld yr air ym mhobman, y diamwntau, yr carpet yma'ch traed yn diflannu ynddo fe. A maen nhw'n gweld yr cadeiriau ysblennydd, y lluniau mwyaf rhyfeddol y byd, a maen nhw'n ei weld e. Fydden nhw'n gallu credu peth, ond y broblem yw, dy'r golau ddim mlaen, a dyna'r broblem yn y byd yma. Mae pobl yn y tywyllwch, ond dychmygwch petai nhw yn gweld rhyfeddod. Y bobl adnodau a rodiasant mewn tywyllwch a welsant o leini mawr. Yr rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau y llewyrchodd goleini arnyn. Dychmygwch petai'r goleini yn llewyrchu arnyn nhw. Dychmygwch y rhyfeddod o be fydden nhw'n ei weld. Ond dyn nhw'n mynd i weld e. Dyn nhw ddim yn ei weld e. Maen nhw ddigon hapus. Maen nhw ddigon hapus. Maen nhw'n fodlon i byd. Achos mae ganddyn nhw bopeth. Ond dychmygwch petai nhw'n gweld be maen nhw'n colli. Ac hefyd yn gweld be maen nhw'n mynd i etifeddu. Byddai'n fater wahanol wedyn ni. Be mae Eseia'n dweud yw hyn, fe ddaw dydd, pan y daw goleini yr efengil i'w celonnau. Fe ddaw llewyrch y goleini i'r byd, ond hefyd i'r unigolyn. Dyna'r gobeith. Mae'n dweud mae'r Eseia'n dod. Ac mae'r goleini yn mynd i llewyrchu ar draws y byd. Ac hefyd mae'n dweud, fe ddaw e hefyd i'r unigolyn. Fe ddaw y goleini'r efengil yma yn bersonol i'r unigolyn. Ac fe fydden nhw'n gweld rhyfeddod yr iachawdwriaeth. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr adnod 6 yma. Am rhyfeddod y geni, ac yn ail rhyfeddod y fendydd, ac yn olaf
rhyfeddod iachawdwriaeth. Wel, adnod 6, rhyfeddod y geni. Edrychwch ar y geiriau yma. Mae nhw'n eiriau enwog o, mae yna lawer di canu amdanyn nhw do. Mae yna lawer iawn sydd byth yn mynychu capel efallai wedi canu'r geiriau yma. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad, tragwyddoldeb, tywysog, tangnefedd. Nawr faint o'r bobl sydd heddiw, ac dyma'r tristwch sydd yn canu carolau, ond yn anffodus erbyn heddi, mae'r gair carolau yn golygu hyd yn oed pethau eraill. Maen nhw'n defnyddio'r gair carolau i ganu am Sion Corn ac am y clychau. Sion Corn. Dyna'r gair am carol erbyn hyn, mae'n anhygoel. Nid caneuon nadoligaidd, maen nhw'n galw yn y carolau. Maen nhw'n defnyddio'n term ni, maen nhw wedi dwyn ein term ni i ddisgrifio caneuon sydd yn meddwl, chi'n meddwl, dyma yn draddodiadol, ta beth? Yr gair i ni'n defnyddio ddisgrifio carolau, a maen nhw'n defnyddio fe i ddisgrifio pob math o ddisgrifiadau'r cyfnod yn Nadolig. Fe fydden nhw'n canu ambell i garol am Iesu Grist, ond ni bydden nhw. Bydd ambell un yn dod mewn. Ond o'r heini sydd yn canu'r carolau Cristnogol, faint o'r heini sydd yn credu'r geiriau yma? Neu faint o'r heini sydd yn mwynhau'r perfformiad yn yr ysgolion o hanes y geni? Faint o'r bobl sydd yn mynychu cwrdd adeg yn Nadolig? Neu hyd yn oed, drwy'r flwyddyn, mae yna rai yn dod i'r capel adeg yn Nadolig. Mae yna rai hyd yn oed erbyn hyn sydd ddim hyd yn oed fod yn dod amser yn Nadolig hyd yn oed. Ond yr rhai sydd yn dod yn ystod y flwyddyn hefyd, yr rhai sydd yn dod trwy gydol y flwyddyn, faint o'r ein sydd yn mynd i gapel trwy gydol y flwyddyn sydd wir yn credu'r adnod yma? Bysa ni'n licio mynd rhwng Capeli Cymru a gofyn i'r bobl yma, nhw sydd wedi bod yn mynd ers 60 o flynyddoedd, ac yna maen nhw'n canu'r ymynnau yma, yr carolau, a licio ni ofyn nhw, ydych chi yn credu adnod 6? Bod yn yr adnod yma proffwydwyd a sicrwydd. Bachgen a aned i ni. Na gywen eiriau rhyfedd, mae'r sicrwydd yn y geiriad fan hyn, lle defnyddir y presennol, ond doedd yr Iesu ddim wedi ei eni. Doedd e ddim wedi ei eni. Roedd blynyddoedd i fynd cyn y byddai'r Iesu'n cael ei eni ar y ddeiar, roedd yn y nefoedd, ond doedd e heb eto ei eni fel baban ar y ddeiar, ac eto mae Eseia'n dweud, canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni. Mae fel petai wedi ei eni'n barod, mor sicr oedd Eseia. Dyna chi rhyfeddol, di fe? Roedd e mor sicr am yr enedigeth. Mae'n dweud mae wedi ei eni, bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni. Ac eto nawr ei fod wedi ei eni, dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, faint ohonoch chi sydd wir yn credu bachgen a aned i ni? Roedd Eseia yn sicr cyn iddo fe cael ei eni. Ac eto, mae yna brawf hanesyddol ar draws y byd i gyd, bod yr un yma wedi ei eni ym Methlehem, bod e wedi dod lawr i'n plith ni, 2000 o flynyddoedd yn ôl, 2000 o flynyddoedd o lyfrau wedi ysgrifennu o dystiolaeth am y ffaith yma, 2000 o flynyddoedd o bregethu amdano fe, ac o ganu amdano fe, ac o brofi o nerth ei bresenoldeb yn ein plith ni, ac eto i gyd, faint ohonoch chi sydd wir yn credu? Yn gyntaf, y ganed bachgen arbennig yma. Faint sydd yn credu bod yna un bachgen bach wedi ei eni o'r enw Iesu ac ei fod yn gymeriad hanesyddol. Faint sydd wir yn credu hynny? Ac mae nid rhyw fath o ymdeimlad yw e. A rhyw gymeriad fath o ffigwr chwedlonol. Fel y Mabinogion. Dyna'r broblem yng Nghymru. Byddwn ni'n weddol sicr bydde llawer iawn o Capeli Cymru heddi yn canu am Iesu Grist fel un o'r Mabinogion. Fe rhyw chwedl gafodd ei adrodd, a'i fod e wedi cael ei adrodd o genhedlaeth i genhedlaeth, a'i fod wedi cael ei osod lawr yn llyfrau hanes fel rhyw fath o stori ffug. Faint ohonoch chi sydd yn credu hynny? Achos os ych chi'n bod yn onest, siwr o fod yna beth yw e. Mi rydych chi siwr o fod ydych chi ddim yn credu bod bachgen wir wedi ei eni.
Pam i chi'n dod i ganu amdano fe, dwi ddim yn gwybod felly. So ni ddim eisiau mynd i gapel i ganu am y Mabinogion. Pa bynnag mor ddiddorol yw'r stori. Pam byddwch chi eisiau canu am y Mabinogion? Chwedl yw e. Ond ydych chi'n credu mai chwedl yw hwn, canis bachgen a aned i ni? Ac yn ail, faint o'n chi sy'n credu mae'r bachgen yma, y bachgen hanesyddol yma, falle bod chi'n credu bod bachgen wedi ei eni o'r enw Iesu Grist, a'i fod e wedi tyfu lan, a'i fod wedi gwneud rhai pethau rhyfeddol. Falle bod chi'n credu hynny. Ond faint sydd yn credu ei fod e wedi dod lawr o'r nefoedd i'r ddeiar, a'i fod yn fab Duw, ei fod yn dduw ei hun. Faint o'n chi sydd wir yn credu mai mab Duw oedd y bachgen a aned? Onid yw hyn yn ryfeddol? Mae'r gair rhyfeddol yn dod yn yr adnod yma. Canisgelwyr ei enw ef rhyfeddol. A chi'n gweld rhyfeddod y geni yma. Faint sydd yn credu hyn? Hwn yw'r un sydd yn peri i'r tywyllwch y sonia Eseia amdano i ddiflannu. Y bachgen yma, y proffwydwyd y daw un, a fyddai'n peri i bobl fwynhau'r llawenydd y disgrifir yn yr adnodau cyntaf yma. Y llawenydd sydd o tu hwnt i eiriau, sydd yn llawer gwell nag amser y cynheuaf yn dod i fewn. Faint o'n chi sydd yn credu hynny? Mae'r Iesu yma yw nid yn unig yn ffigwr hanesyddol, ond mae fe yw mab Duw, ei fod e wedi dod lawr o'r nefoedd i'r ddeiar. Faint sy'n wir yn credu hynny? Byddwn ni'n tybio petai ni'n gwybod y gwir, fydda mwyafrif o capeli sydd dal yn bodoli yn ein gwlad ni yn wag. Achos maen nhw'n meddwl mai Mabinogion yw'r stori. Mae rhyw chwedl yw e. Proffwydwyd y daw hwn, a fyddai'n peri ni gael y llawenydd yma. O, dyna chi lawenydd sydd gan y Cristion. Chi'n bod yn yr Hen Testament? I ni'n cael manylion am yr enedigedd rhyfeddol yma. Mae hwnna'n rhyfeddod yn ei hun. Dim syndod bod yn cael ei alw'n rhyfeddol pan mae'r Hen Testament, cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn geni'r Iesu, wedi proffwydo am fanyldeb y genedigedd. Y man y geni, yr amgylchiadau o amgylch y geni, pwrpas y geni. Manylion am y diwdod yn dod yn ddyn, yn gadael ei gartref yn y nef, a rhodio ymhlith pobl, a fyddai yn ei wrthod ac yn ei ladd. Dyna chi ryfeddod? Sut fedrwn ni ymgyffred y ffaith i Dduw ddod a gwisgo ei natur ni? Mae yn peth anodd i ddeall, ond ydych chi'n credu fe? Achos dyna be mae gair Duw yn dweud, fod yr Iesu wedi dod o'r nef y diwdod, ac wedi dod yn faban, ac wedi dod i bwrpas. Chyfo beth, ar wahân i ryfeddod cywirdeb y proffwydoliaethau, na all unrhyw grefydd arall dod yn agos i gael y fath manyldeb mewn proffwydoliaethau. Ar wahân i ryfeddod hyn, a rhyfeddod yr hanes, meddyliwch am ryfeddod y seren yn arwen y doethion at yr Iesu. Chi wedi meddwl am rhyfeddod y geni? Rhyfeddod bod na seren trwy nerth Duw wedi cael ei ddefnyddio i arwain y doethion. Ac yna chi erioed wedi meddwl am ryfeddod yr angylion yn arwain y bugeiliaid ac yn dod i'w plith nhw. Dychmygwch, canu yn y nefoedd a'r datganiad rhyfeddol yma. Ydych chi erioed wedi meddwl beth byddai'r profiad yna fel? Neu a yw hwn eto yn rhyw fath o stori chwedlonol? A dyna yw e, yn ôl chi. Achos os yw e, yna mae'r holl ysgrythyr yn wastraff amser. Pam yn y byd y mae pobl yn dod i ganu ac i weddio at y Dduw sydd yn chwedlonol. O, ni'n gweld rhyfeddod yn y modd a taliwyd Herod rhag lladd yr Iesu. Rhwystrwyd Herod rhag lladd yr Iesu. Yr un mwyaf pwerus, yr un byddai'n gallu gwneud unrhyw beth, byddai wedi gallu trefnu, byddai pobl wedi bod yn ofni, byddai wedi gallu dod ac wedi gallu rhybuddio teuluoedd, fe byddai'n lladd hwn a'r llall, os na rowch i'r mab yma i mi. Mi byddai wedi gallu gwneud unrhyw beth, roedd yn un creulon, ac eto methodd e i ladd un baban bach, fethodd e i ladd yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi ryfeddod? A ydych chi yn plygu mewn addoliad a wrth ystyried canis bachgen a aned i ni? Ond sylwch hefyd, mab a roddwyd i ni. Ni ellir feddwl am rodd mwy rhyfeddol na hwn. Duw yn yr rhoi ei unig anedig fab i ni.
Nid oes rhodd mwy gwerthfawr. Adnod 16 o Ioan 3. Canis felly y caro Dyw y byd, fel y rhoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna pam roddodd yr arglwydd ei fab. Dyna pam roddodd y tad ei fab. Mwyn i ni etifeddu bywyd tragwyddol, canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni. Fe roddwyd mab i ni, pam? Mwyn i ni cael bywyd tragwyddol. Chwa beth, nid ei roed mwyn bod yn esiampl yn unig. Nid ei roi i ni yn y gobeith y byddai'n cael dylanwad ar y byd. Ond dyna petai'r gwir yn cael ei ddweud. Dyna beth mae mwyafrif o bobl sydd hanner crefyddol yn ei gredu. Maen nhw yn byw ac yn croesi bysedd yn y gobeith bod neges yr feddylfryd yma sydd gan a'r moeseg yma sydd yn ymwneud â Christnogaeth a'r arglwydd Iesu Grist, os oedd na fath person yn bodoli. Ac maen nhw'n gobeithio bydd y neges yma yn cael rhyw ddylanwad ar y byd i ni'n byw yn ddi. Ac felly, chi'n gweld llawer, maen nhw'n trio i gore, maen nhw'n mynd allan i gyrraedd allan at cymdeithas, ac maen nhw'n gobeithio bod neges yma Iesu Grist, yn gwybod beth yw neges Iesu Grist? Neges Iesu Grist ydy tîp nhw yw bod yn garedig i'n gilydd ac helpu'n gilydd yn yr oes ofnadwy ni'n byw yn ddi, ac maen nhw'n croesi bysedd yn gobeithio y bydd y neges yma'n cael rhyw ddylanwad mwyn wneud y byd yn lle gwell i fyw. Ond nid yna'r rheswm. Y rheswm rhoddwyd mab i ni oedd mwyn trwy'r bachgen yma, mab Duw, y gellir gwthio tywyllwch pechod ymaith. Dyna oedd y pwrpas i'r Meseia ddod, mwyn i'r tywyllwch cael ei wrthio o'r neilltu, ac mwyn i oleuni yr efengil i lewyrchu ar hyd y byd. Dyna i chi dywyllwch, dyna chi len drwchus sydd yn gorchuddio llygaid pobl. Nid ydych yn rhyfeddu at fawredd y digwyddiad yma. Faint o bobl amserdolig yma fydd yn canu'r carolau, fydd yn rhyfeddu at ryfeddod yr enedigaeth, fod Duw wedi dod yn ddyn. Faint fydd yn credu hynny? Faint fydd yn credu ein bod ni'n canu am ryfeddod y diwdod yn dod yn ddyn, ac yn dod yn ddyn mwyn gwthio tywyllwch eich calon chi. Dim dim ond calon ar byd, eich calon chi. Ffaith nad ydych chi'n rhyfeddu at fawredd y digwyddiad yma sydd yn trawsnewid y byd, hanes y byd. Gweddiwch y bydd y proffwydoliaeth Eseia yn cael ei wireddu yno chi. Y bydd y bachgen yma a aned yn peri i'r tywyllwch yn eich enaid chi ddiflannu. Mae yna rai ohonoch chi yma heddi sydd mewn tywyllwch ac ein gweddi, a dyna beth ylech gweddi chi fod, y bydd y bachgen a aned, y mab a roddwyd i ni, y bydd yn gwthio'ch tywyllwch sydd yn eich calonau chi i ffwrdd. Fydd e'n ei wthio fe i ffwrdd. Chi efallai sydd ddim am wrando, chi sydd ddim eisiau gwrando ar y bregedd, chi sydd ddim am ganolbwyntio ar y peth yma, chi sydd am bod yn eich tywyllwch chi. Chi sydd yn gobeithio, pryd mae'r oedfa ma'n dod i ben. Na, wneud e edrych ar ei oriawr e. Wneud e edrych ar ei oriawr e, gweld bod ni'n redeg mas amser, ac dwi eisiau gorffen achos dwi eisiau cael te. Chi sydd yn eich tywyllwch chi, a sydd ddim yn gweld rhyfeddod yr enedigedd. Na fyddwch chi yn gweddio y bydd Duw yn gwthio'r tywyllwch i ffwrdd. A bydd goleuni neges mab Duw yn llenwi'ch enaid. Dyna chi ryfeddod yr enedigedd. Beth am ryfeddod y fendith? Bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. A gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad, tragwyddoldeb, tywysog tanefydd. Yma gwelwn rhyfeddod, holl fendithion a ddaw o law y bachgen bach yma. Y bachgen a aned i ni. Mab Duw, y Meseia. Mae'n dweud ar ysgwyddau hwn bydd y cyfrifoldeb, y faich drom o lywodraethu ei bobl. I ni'n gwybod fod ar ei ysgwyddau ef ei fod yn llywodraethu'r holl fyd. I ni'n gwybod hynny. Ond yma yn fwy arbennig y teyrnasa'r Iesu a llywodraetha dros ei bobl.
A fe fydd pob peth yn ddwylo yr un yma, bachgen a anwyd, fe fydd popeth yn ei ddwylo yr un a anwyd ymhlith yr anifeiliaid, yn ei law y bydd yr holl fyd, a lywodraetha, fe fydd yn rheoli, fe fydd yn teyrnasu, fe fydd yn amddiffyn ei bobl. Ac yw hwnna'n rhyfeddol, dyna chi fendith, y bydd y mab yma yn gofalu am ei blant. Ac fydd y llywodraeth yn pwyso ar ei ysgwyddau. Fydd yr holl gyfrifoldeb o edrych ar ein holau ni. Mae'n edrych ar ôl y byd, ond mae'n mynd i edrych ar ôl ei blant yn fwy arbennig. Ac mae di aroi addewidion i'w blant i'r rhai sydd wedi dod ato'n edifeiriol a'r heini, fe fydd yn gofalu ac yn teyrnasu ac yn amddiffyn, ac yna enwyr yr Iesu a gelwyr ei enw rhyfeddol. Cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Chi'n bod, mae'n rhyfeddol yn ei eni yn ddigon, ond hefyd yn ei blentyndod pan yn trafod a'r doethion yn y deml pan yn 12 mlwydd oed, yr oedd yn rhyfeddol. Rhyfeddol oedd y tawelwch ei fywyd tan yn 30 mlwydd oed. Ac yw hwnna'n rhyfeddol? Mab Duw a'r tawelwch, yr hanes am ei fywyd yna arwen i fyny tan ei fod yn 30 a'r gost yng ngeiddrwydd oedd yna, ac yna y Duw ddyn yn rhodio a gweithio'n dawel ymhlith dynion. Ac yna i chi'n meddwl am rhyfeddod wrth ddarllen am ei fedydd, am ei flynyddoedd cyhoeddus, am ei wirthiau, am ei ddysgeidiaeth, y rhyfeddod ei ddoethineb wrth ateb dynion, twyllodrus. Chi'n meddwl pan oedd pobl yn ceisio bod yn glyfar ac yn ceisio ei faglu fe, ac wedi meddwl am y ffordd o'i frifo fe, ac wedi meddwl am ryw frawddeg y bydden nhw'n gallu dwyllo fe, ond i chi'n gweld rhyfeddod doethineb y mab yma a aned, y mab a roddwyd i ni. Rhyfeddod ei eiriau tyner o gariad ac o drigaredd, a drai oedd allan am ei waed. Rhyfeddod ei farwolaeth, mae'n rhyfeddol yn hyn, y ffaith i dywysog bywyd farw. Chi'n meddwl am rhyfeddod y digwyddiadau adeg ei farw. Y tywyllwch a ddaeth ar draws yr ardal. Y llen yn rhwygo o'r pen i'r gwaelod. Yr atgyfodiad, meddyliwch am rhyfeddod yr atgyfodiad. I'r Iesu ar y trydydd dydd dod nôl yn fyw, ac i'r garreg cael ei osod o'r neilltu, ac iddo ddod allan. Ac rhyfeddod ei weithredoedd ar ôl yr atgyfodiad, ac i bobl i weld ac i bod dystion gallu profi'r ffaith i'r Iesu atgyfodedig ddod ar ôl iddo farw, iddo ddod nôl yn fyw, ac yna rhyfeddod yr esgyniad. Dim syndod gelwyr disgrifir yn rhyfeddol. Ond ar wahân i rhyfeddod y digwyddiadau i'r gweithredoedd yr athrawiaeth, gwelir rhyfeddod y fendith, trwy hyn oll enillodd Iesu Grist ein rhyddid ni. Trwy hyn oll gwthiwyd y tywyllwch ymaith. Trwy'r hwn y daeth goleini yn bywydau ni. Gwnaeth hyn trwy fyw y bywyd perffaith. Sut mae Iesu Grist wedi llwyddo dod ar fendydd i ni? Fe ddath lawr o'r nef mwyn dod a byw bywyd perffaith a chyflawni holl ofynion y ddeddf. Rhywbeth na fedrwn ni ei wneud i ni ddim yn gallu byw hyd yn oed awr a chyflawni gofynion y ddeddf. Ond mae'r Iesu wedi dod ac mae wedi byw bywyd cyfan. Mae wedi cyflawni pob un ofynion y tad, bodlonodd y tad, ac yna fe gymerodd yr un rhyfeddol yma'r gosb, a oedd yn heiddiannol i ni arno ei hun, cosbwyd yr Iesu yn ein lle ni. Dim syndod mae Eseia yn ei alw rhyfeddol. Ac yw'n rhyfeddol fod yr Iesu wedi cymryd ein cosb am ein pechodau brwnt ni, am ein tymer ni, am ein geiriau hyll ni, am ein meddyliau brwnt ni, am ein gweithredoedd hunanol ni. Mae'r Iesu wedi cymryd y cyfan ac wedi ei gosbi ac dioddefodd chylltra'r farn arno ei hun. Nag yw'n rhyfeddol, roedd Eseia wedi cael cipolwg ar hyn, roedd wedi proffwydo. Dychmygwch Eseia yn ysgrifennu'r geiriau hyn blynyddoedd cyn i'r Iesu ddod. Rhyfeddol fydd hwn. Fe fydd hwn yn rhyfeddol, ond mae'n cael ei alw hefyd defnyddir y gair cynghorwr, un sydd yn gwybod holl wybodaeth y ddiwdod, un sydd yn abol i arwain a chynghori ei bobl. Dyma fendithion a ddaw o law y cynghorwr, neu gellir cyfieithu hwn y cynghorwr rhyfeddol. Mae hynny hefyd ynghlwm fan hyn. Mae'r Iesu yn eich cynghori chi heddi i edifarhau. Dyna be mae'n cynghori.
Mae'n gynghorwr rhyfeddol. Mae'n eich cynghori chi i farhau a chredu ynddo. Cynghora'r blinderog i ddod ato. Dyna'r cyngor, os oes na rhywun yn flinderog, os oes na rhywun wedi blino a phwysau euogrwydd pechod, ac wedi blino a phwysau'r byd a gwacter y byd. Mae'r Iesu yn eich cynghori chi, dewch ato fi chi sydd yn flinderog. Ac i chi dderbyn o'i esmwythdra ef. Fe gynghora'r sychedig i yfed ohono. Dyna be mae'r y cynghorwr rhyfeddol yn ei ddweud. Dewch ata fi chi sydd yn sychedig. Mae'n cynghori'r newynog i fwyd ohono. Ef yw bara'r bywyd. Os yfwch ohono ef, ni fyddwch sychedig byth eto. Mae'n delio a'ch holl anghenion. Fe olcha pob briw ymaith. Trwy ei waed, fe olchi'r ymaith pob pechod. Ni fyddwch yn atebol am yr un pechod. Mae'n gynghorwr rhyfeddol, mae'n dweud dewch ato fi, heddi tra bod cyfle, tra gellir ei gaelef, galwch arno fe, dewch ato fi, mae'n dweud, ac yna mae Isaiah'n ei alw y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb tywysog tangnefedd, mae'n gadarn i'ch achub. I dynnu ymaith gafael yr un drwg ohonoch. Mae rhaid ei fod yn Dduw cadarn i wneud hyn. Fedra i ddim dychmygu gweld unrhyw un yn dod a gwneud proffes. Fedra i ddim dychmygu'r peth. Dwi'n siŵr yn oes Spurgeon oedd e'n gallu, bod e'n gallu gweld y rhyfeddod, oedd e'n gweld rhyfeddod pob troedigedd. Bydde Whitfield a Wesley, Pantycelyn a Hywel Harris a Daniel Rowlands, bydde nhw gyd dal yn gweld rhyfeddod y peth, ond i fi, yn yr oes yma, dwi ddim yn gallu dychmygu proffes. Mae yr anodd. Sut fedrwch chi perswadio hyd yn oed rai yma i gredu? I ni methu wneud na. Bellai godi fel llais nes bod y llais yn mynd a bod y tôn dod lawr, byddwch chi ddim yn cael eich symud i gredu. Bellai dychryn chi gyda'r dychriniadau mwyaf erchyll am dragwyddoldeb a fydd e ddim yn eich symud chi. Fyddwch chi ddim yn credu, fyddwch chi byth yn credu. Fedra i ddim dychmygu'r peth. Mae'r peth yn amhosibl. Fedra i ddim cystadlu gyda'ch ffrindiau chi, y rai sydd yn mynd i bartion ac yn meddwi ac yn cydfyw ac yn anfoesol. Fedra i ddim cystadlu nhw. Fedra i ddim cystadlu ar grwpiau pop yma sydd yn llawn gwisgoedd anfoesol. Fedra i ddim cystadlu nhw. Mae'n pregeth ni yn lot rhy hir i gystadlu ar capeli modern yma sydd yn rhoi pregeth fach 10 munud i chi a rhyw blant bach yn perfformio a rhyw grŵp bach fan hyn yn ei rhywbeth arall i'ch rhoi adloniant i chi. Fedrwn ni ddim perswadio. I fi, mae'n amhosibl i feddwl am y peth. Ond llwyd beth dwi'n ddiolchgar amdano, mae'r Iesu yn Dduw cadarn. I dynnu ymaith gafael yr un drwg. Mae gair Duw yn dweud i fod yn bosib. Dwi'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu'r peth, achos i ni'n byw mewn oes dydyn ni ddim yn ei weld e. Hwna ddim yn golygu dydyn ni ddim yn credu'r peth. Mae anodd dychmygu'r peth yn wahanol i beidio credu'r peth. Mae'n anodd dychmygu, ond chi'n gwybod beth? Mae Duw mor gadarn, mae'r Iesu mor gadarn. Fe alle fe tynnu'r gafael sydd gan yr un drwg arnoch chi i ffwrdd. A'ch ffrindiau chi i ffwrdd. A'ch gyrfa chi i'ch ffwrdd. A'ch poblogrwydd chi i ffwrdd. Fe alle tynnu pob un o'r gafeiliad cadarn yna i ffwrdd. Mae'n abal, mae'n Dduw cadarn. Oes na rai yma'n teimlo cadernid gafael y byd arnoch chi. Efallai chi bod wedi dymuno cael eich rhyddhau o bechod ond mor gryf yw gafael y byd. Dydych chi ddim yn gallu rhyddhau eich hun. Ac i chi wedi trio, ond i chi'n methu. Mae yna'n bosib, ond mae yna rhai sydd yn dweud bod nhw wedi trio ac yn methu, a falle bod nhw wir wedi eisiau trio, ond oedden nhw ddim yn gallu, ac maen nhw'n bron iawn yn rhoi'r ffidil yn y to, ond sylwch, mae hwn yn Dduw cadarn. Ac os ymatebwch i'r cynghorion rhyfeddol yma, yna mae'n abal i'ch achub. Fe ddelia hwn a'ch holl euogrwydd a pechodau'r gorffennol, presennol a'r dyfodol. Mae mor rhyfeddol. Fe roedd a nerth i chi droi o bechod. Chi'n gwybod, mae mor gadarn. Mae'n gallu peri chi droi i ffwrdd o'r hyn yr oeddech chi'n edrych arno mor bwysig ac i chi weld pa mor dywyll yw e. Lle gynt y ceisioch newid cyfeiriad eich hun a gwella eich hun a methu,
Ond yna mae'n rhoi dy nerth i chi orchfygu. Chyfo be mae Zea'n dweud yw tad tragwyddoldeb tywysog tangnefedd. Fe rodda fywyd tragwyddol, sydd wedi talu'r pris. Fe sydd yn rhoi heddwch yn y galon. Sydd yn peri fod na heddwch rhwng o chi a Duw. Sydd yn peri fod na heddwch ar eich cydwybod chi. Iesu Grist sydd wedi gwneud hwnna i gyd. Fe yw tywysog tangnefedd. Fe sydd wedi talu'r pris yn llawn. Wedi talu fe'n llawn. Mae e wedi bodloni'r tad, ac mae'r tad yn fodlon, ac mae'r tad i dweud, y sawl a ddaw at yr Iesu. Fe gant heddwch. Dyna pa mor rhyfeddol. I orffen ac yn sydyn. Beth am yr rhyfeddod yr iachawdwriaeth yma? Wel, chi'n gwybod, mae'n adnod yn Effesiau 2:14. Mae Paul yn dweud yr un peth Eseia. Cynnes fe yw ein tangnefedd ni. Iesu Grist yw ein tangnefedd ni. Chwa, mae'r byd yn defnyddio'r term yma llawer adeg yma'r flwyddyn, tangnefedd. Tangnefedd yn y byd, heddwch i'r byd. Ond yn anaml iawn sonir am yr heddwch sydd rhyngom ni a'n cydweithwyr a'n teuluoedd. Mae'n gyfleus iawn yn diwedd. Fe fydd yna rai crefyddol a rai sydd ddim yn crefyddol. Maen nhw'n sôn am i ni am gael heddwch yn y byd. I ni eisiau gweld yr rhyfeloedd yn gorffen. Ond ydyn nhw byth yn sôn am y rhyfel sydd yn mynd rhwng nhw a'i gwragedd, a'i gwir. Dyn nhw byth yn sôn am y cweryla a'r drwg deimlad rhwng nhw a'i cymdogion. Dyn nhw byth yn sôn am y cweryla rhwng nhw a'i cyfeillion, os cyfeillion ydyn. Dyn nhw byth yn sôn am y cweryla sydd rhwng cydweithiwr a chydweithiwr. Dyn nhw byth yn sôn am y cweryla sydd rhwng gyrrwr car a'r car sydd o'i flaen. Dyn nhw byth yn sôn am hynny. Y mae bob tro am rheini draw fyna, am y gwledydd draw fyna. Dyna lefel Cristnogaeth y wlad hon yn sôn am tangnefedd. Maen nhw'n ddigon parod i sôn am tangnefedd draw fyna, ond dyn nhw ddim yn sôn am yr tangnefedd sydd rhwng dyn a dyn. Efallai ryw ymdrech arbennig bore di Nadolig gan bod rhywun wedi rhoi anreg i chi. Ond erbyn amser cinio, fe fydd y tangnefedd hwnnw wedi gorffen. Fe fydd yr hunanoldeb yn dod i mewn ar ôl cinio, ac erbyn amser fyddwn ni nôl i fywyd normal pob dydd. Ac erbyn dydd gwyl San Steffan, bydd popeth nôl yn eitha sicr i fel ag yr oedd o'r blaen. Ac yn sicr, ail ddiwrnod ar ôl Dolig, fydd pethau nôl i fel ag yr oeddynt. Ond yr hyn y sonir yma yn bennaf yw tangnefedd rhwng Duw a ni yn bersonol. Nid neb arall. Dydy ni ddim, dyw Eseia ddim yn sôn am neb arall. Dydy Paul ddim yn sôn am neb arall. Mae'n sôn am y tangnefedd rhwng Duw a chi a'ch enaid chi. Yr heddwch sydd rhwngom ni a'n creawdwr. Mae gen i'ch broblem yma heddi. Nid ydych chi ar delerau da gyda'ch Duw. Yma na elyniaeth rhwng o chi a Duw. Dyna yw'r broblem sydd yn y byd, a'r broblem sydd ar stepen ein drws ein bywydau ni. Dyma pam fod cweryla, dyma pam fod cysineb rhwng dau berson. Pechod sydd wedi achosi hyn, pechod sydd wedi achosi gelyniaeth rhwngom ni a'n gilydd, ond hefyd rhwngom ni a Duw. Ac mwyn datrys y broblem hon, mae angen delio â'r broblem, mae angen heddwch a Duw. Ond mae rhaid iddo fe fod ar lefel bersonol. Canis fe yw ein tangnefedd ni. Dyna bwysles y testun. Adnod 6 eto. Canis bachgen a aned i ni. Mab a roddwyd i ni. Mae Eseia yn ategu hyn yn Eseia 53 adnod 5. Ond fe archollwyd am ein camweddau ni, fe a ddyrylliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedidgaeth ein heddwch ni oedd arno a thrwy eigleisiau yr iachawyd ni. Mae'n ddigon syml, mae'r geiriau yno, mae'n bersonol. A ydych chi wedi gweld eich cyflwr? A ydych chi wedi gweld difrifoldeb ac erchylltra eich cyflwr? A ydych chi wedi gweld rhyfeddod yr un a ddaeth i ddelio a'ch cyflwr? Daeth yr un rhyfeddol yma i gymryd eich cosb ar y groes. Daeth hwn a tywallt ei waed mwyn golchi pob staen ymaith. Gai ofyn i chi a fyddwch chi yn ymuno ar ni?
sydd yn yr adnodau yma. Dyma yw ein gweddi. Y byddai'r Duw cadarn yma yn dymchwel waliau caregog sydd yn amddiffyn eich calonau caled. O, mae yna waliau cryf gyda rai yno chi. Does dim byd yn ei cyffwrdd nhw. Dim un sefyllfa, dim un salwch, dim un damwain, dim un tristwch, dim un Sion. Does dim byd yn sigloch wal. Y mae'r wal mor gadarn. Ond ein gweddi ni yw y bydd y Duw cadarn yn dymchwel y wal yma sydd o gwmpas eich calon. Y wal o anghrediniaeth. Y byddai yn dod ac yn agor llygaid sydd yn gwbl geiedig at rhyfeddod yr Efengyl. Y byddai yn peri'r clistiau mwyaf bydda i glywed rhyfeddod sain yr Efengyl a'r newyddion da ac y gellir cael heddwch a Duw. Y byddai'r Duw cadarn yma yn meddalhau'r calonau sydd am ei wrthod. Ac efallai erbyn diwedd yr oedfa hyd yn oed, y byddwch chi yn ymuno yn y canu. Mae rhyfeddol yw yr oen. O, na fyddwch chi'n dod ato gan gyffesu'ch gwendid, ac y byddwch chi yn gofyn iddo am bendithion yr Efengyl, y bydd bendithion yr Efengyl yn dod yn eiddo i chi. Y byddwch chi'n gallu ymuno gyda Eseia, ac yn meddwl am ryfeddod. Yr hanes yma, y digwyddiad hanesyddol yma, canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol cynghorwr y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, ni'n diolch i ti am yr iachawdwriaeth yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i ti am yr un rhyfeddol yma, ac yn gweddio fydd na ddigwyddiadau rhyfeddol yn digwydd yng nghalonnau llawer. A bydd eu tywyllwch yn diflannu, ac y bydd goleini'r Efengyl yn llenwi heneidiau. Ter gweithio trigar hawrth ddim, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eidiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen i gwasanaeth trwy ganu'r Carol rhif 32. Wele cawsom y Meseia. Carol rhif 32 gwni sefyll i'w chanu. Bye.
nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.